Ну, сере джуч народно, як то не син. Ciężko. No, a например, России. Ну или как в России. Може взяти шоколаді над Евтонію з тим, але кеше воно сучи страсне, і моналі возьма то як движення. Кто нес чинил сын. Малым он сосис яратышко. Он яратышко. А слыштым. Чинил смех.